Өтөгүнен сагам сере тетимче агар эр кохун түмөгө истегет бүгүн студияга үлөлөгөн мени тачы эрелерлик режиссёрдар Ольга Степанова, Мария Новгородова. Жарок отдук бүгүн биги студиядагы ылжытылар из жала министерствотун ГИБДД технический надзорун отделение тыну государственного инспектора Васильев Георгий Дмитриевич. Здравствуйте. Он из дела Министерства ГИБДД, технический надзор, регистрационный экзамен, улетин межрайонный отдел, начальник Солбиачта Петр Александрович Трапезников. Дякую, дистанция биги бега пирги улели бит сотрудника минен биги тюльпенеры илых пыт идилары тюльпенеры бит сана табут ототикки 00 алтон алта ототикки 11 алтон алта номерге бүгүн биги улели бит. Дярем окурдук бүгүнгү биги турурар вопросу болар окурдук жону тагы экзамен туттары да темир көлөнү учокка турору тула кепсете бит. Дякая саңылыр. Мен ағылым, бұл бігеға байыл 2-3-1 жылға ұлыған реформа болар тұрар. Ол реформа бұл чолан масынаны, масына тек кәте білін көрігінге. Ол әбәдір бігеға сүйсетті оныз федеральны ұқан бар болығаны байыл құлын тұтар бастығы чығылатыттан сүйсетбек кес федеральны ұқан кейлер. Ол әбәдір білігін бар пункт еғаст мотордар бұдығар. Качақтан кендерге ананар, бұл реформа бұд, ол күрдік кендерге бастатан тұран теғас моторон оралырғар білемелері қачақтанар, ол әбетер күннәғі бір пропускной системанан үлілгер болалар. Лимитирование болар, оны тәңгінен кендер пункт теғас мотордара ердебілге петтектек, бұл жейлері, оттара, хардара, оборудованиялара бұрта поверенный болуқтақ, стандарт капеттер болуқтақ. Оны тәңгінен электронный заявканнан үлелер болалдыр. Оны тоқтақ сайттақ, электронный почталақ. Оны тәңгінен әте лимитирование келер. Оны обязательны бір көріңінен болар. Қолы бұра масына бұнте ғасмодырға кәлдіғана қартысқа түйірі. Қарсқа түйірелілер, оны тәңгенен координататын бұл есті базатығар келдерелілер, выгрузкалылар, ол процедураның ор докторына бейдекенлер базаға үлелгер досты болалар. Ачаны бұл теңізге осмотор пунктына ағылалар болады? Бар пунктар бұтығар, ирдебіл кейлер. Әсі ирдебіл кейлен берер. Ирдебіл кейлен берер, күйірді үлеті. Атын білден тұрар білген, әтті оғын, масыналар бұд үксін интернет нөңі атлағалылар теғас модырдарын. Оны бопсор чағаттан бұл ұлар екейлер. Ол әбетер абизателіне қартысқа түйерділер, бұл ғұрысқала атылар, координататын келдерділер, ол кәнеттен бейдекендер үлелілер базаға. Масыналарын көрділер, еғеттілер, бұл техническай неисправностырын, қолы бұр, рулевой управление, тормозной система, шынатын, көрен істен баранлар. Бүтәхек процедураннан бұл масына кәнеттен қарсыға түйерілдер, госномер обязательны, онны әпәт жа бұтығын координататын келдерілдер, ол кәнеттен бұл масына теғас моторын барды дейін бігергетілдер, оны аста аспата ол жа эксперттен тұтылықтақ. Сәбәт, жоғаны бұл дұром егінден көйер сетімегер сайтар балыр де, олар масына атылақ ықын бардыққан, оны масына историетін көрі ол онтың кейден берер дұл, осынан бұрта бір әдектенер болды ады. Масына историяда бұрта көстер болан тақырды. Бұл теғас модерден ұру дұрукаттан бар. Қолы бұр бұл масыналар састырыптан көрінлер сылығынан қолы бұр бірден төт ұлғылы астақ әдір қолы бұр бұханға масыналар бұд бір ұлы егер, төт ұлы егер бейді бұралылар. Онтон сахаран истектен эпик этергелы 2 жыл гыгер бит даралар. Бир онна сылайманны кинер тегас мотор баралар де. Эти диагностическая карта лаганнар. Ол чагагар бу улар екилер. Сен оны кулура бу уру бу онча хылан рат өтө деген не ут тегас мотор пунктуна тиеми бигет көдөрөт өтө. Билен хаттары ылан кордохана страховкала херге кийде канан бу страховканы оңорор ки масынаған көрін тәңгірлі техническе паспорт де қадады. Теғасы мотор түгі құрыен берер. Аха. Өте... Қатыра чап-чат әлігі құды болан тақы ұдайды.
Урукку кемге бу тегас мотор эбихет ГАИ сотрудниктары кыттылах баралар. Анны көте. Хэп. Ону билигин чаханы дырги берен кебес биттері. Ол чаханы кебер биттерегер онны кете энетерін күрдік. Чахчы страховкан оттыра кәл бюджаннар кирин оңырын берелерді. Ол ону суоқ оңыра орылар, бу күйірден берерілер, бу сүй сүрбек кез федеральны хакон кирер. Ону тенгенен бу колын тұтар бастығычы ғылатыттан М2, М3 категория автобустар. Тохтен. Сотрудник полиции кыттылах оңғаллар болалар. Жону тағармасыналар. Жону тағармасыналар. Оте автобустар бұд. Урукку тугар төннен әрірдек қайап. Қалуыр бұл білген пака автобустары келдерділер. Әбіғет ғайы сотрудник кыттылах оңғаллар болар. Антон сыйы байы бұ реформа баран істеген айы. Мен ақпар М1 категория эти грузовой транспорт бүтеме бірді төннері болу. Сәп, чәчәні бұл олар елдер бұл күлін тұтарттан сағаланалар дейді? Бұл күлін тұтар бастығы чығылатыттан. Сәп, оны ол ана білген сүйрі әдер мастанлар, онына қайттақ біле бөте беге қаған бұл. Страховкан бүттіғаны рағыта, страховкалының үйінеді қайттақты теғасы мотор бұмбара бұн, қайтта Бұл үлгі ғоғыс масына болу ұра. Икі тұғынша, икі ғылларда масына болу ұра. Тұрғынан түншуғы ғынан баған әргелерге кейсер. Атын, білдерін күрдігі те страховка бұд, хоконығар, страховкалағаныңар теғас мотор әбігәтіліне ерді біл. Ол, қолы бұра теғас моторын бүттен страховкаларғар хем бір барығын ады, ол ұжы онтын хағылан теғас мотор күн барыған. Теғас моторын бір ғылға берілдер. Оны тәңгенен страховка алам, страховой полис. Антон, беге тұн хақау сүрегді алуқан ұлыстарға тұй ерігер. Қайттақ бұл теғас мұтыр бұл. Бараған түгаға, қардыда барғай. Үрдәқ ғырыған бапрос. Бүгінгі күнінен беге бұл қалыма трассаныңлар болыққына. Чүріпчіға пункт теғас мұтыра бар, томпаға бар. Бұл Лена трассаның ұлар болығы Алданға бар, Нерінгірігі бар, Татилохан қораттар. Чүгіскай қоратқа бар, Өліқмеға пунктеға смотр бар, Бүлілу ұғығар бар, Сұнтарға бар, Мирне Ленске. Оны тәңгенен бұл дороги артеке абы ұлу ұғығар передвижной пунктар. Онан бітті бүт, анта бұл черчетінен бігі сүрді ғалбық сұрғу, Үлет түнен бұл министерство транспортыны күтті бұл маңдық қоту ұлыстар бұд бұнлары қоқ темміт. Үрді ғалбық ұрығы үлені ғыппып бұд. Оны тәңгінен білінгі тұрғынан министерство транспортта бұл қатчы көріндер передвижной пун ұлар бапырығын сүйрі көті әнделдар. Орғат, нәйліктерге тақы дем барады, қатырмен оға ғаджам өне дүйбіне, әм оппарыңын болан, нәйлікке бүгін теғас мотор болар өхуден, нәлейбіне мастата мотоциклы барда кәлен. Кәлен тұра ачы, жаңында ғайылы әттірі, әлбақ пай кейі, онында мастынаны үнкірер, оға бұғата болу мұстыра түйбіт. Онық күдік ғаджа білін бол бап олады. Он и кюлуска пункте осмотра вар, ататтарга хох. Бо эссе, дагатан тар бола хаманны лимитирование кирдагане холор күнге хүтбели рамасына көрер болақтарына. Ол бүгігер кемера ағы хоға, кемера ағы. Ол аз патақмастанлар бұд аныскі туққа тиен кәлектері. Ол ең хүтдә қырған бапырос бұ бүгінгі күнге. Теғасмотор пуна тейбетінен хевестен. Чоны бастықы кәмлерге әрі етіне қарғыстар бар болуқтыран сұйы айт, оның бұлар бұлады. Антон, оның бұлуы деймі әрін әбіт, онына сүрдәк білігін ұлған ғырған бапырығынан тұрар бұл артишіскай зоналар бұд, қоту ұлыстар бұд, онына пункте қасмотыры қоқ боланнар бұл апасыны ғұрыс текеде. Чоқ тағырмасыналар бұд, станцияларға тағар дизеліне топливалар аген. Тоқтары свидетельствалар ғоқ болан үрдәқ әлбіқ бапростар бағалар әме олы түтерген бір. Ол әбетер білген кіндер
Министерство транспорта ол передвижной пунктарын ыппат түгеннерге архола бұра бұл. Анал свидетельство ылбаккалар станцияларға топливо тибет турктақтыр. Оны тоқтары мебалылар, ғырқаттыр. Сәп, нәрі. Салғы бұл үйдіға білген бір тоқтығыл кәнеттен, бігі істәшілі бір айтыты түліпенінен үйдіғылардың бергіп болу дейіңі бұн, түліпенінен бітін ғана табыт 32-06-16-32-11-16 бір тоқтығыл кәнеттен бігі түліпенінері ұлан керем бар ұқпыт. Сәп, жәрі, Антон Петр Александрович, әнтүгітті. Ода бияқа экзамен регистрация өлі бары тұрар. Бияқытым бұл с 1 января измененеден реквизиттар олар бұттыра. Аған реквизит бұл бұта. Тон ол әргі реквизинаме төлек қойып, бақаңы ғылыла тұрар. Банкаға дейін. Банға қатыған төліндер бұт төліндер. Тон ол с 1 января олар изменене бар, оны бары тақы кәмінен өлі бары тұрар. Сәбжер күнді үстәйшілер, негінен білейін тоқты бұл кәнеттен, еге бұл масынаны ұшоққа тұруру тұғынан, онына жабы права бұл пұрғығар, әме әриен кәлінгіт бәйіғат, ұйтығылар ғытын берекетін үсіп. Жәрі ұқыды ғытын права үттігір, әсірі көлі ғытын қатылы қайын, ұқыды ғос ұслуғын өңе білген үлілі Госуслугунан лаут, тынаан ми. Ага. Сәп, менем бу осынан госуслуга ки бите генератта деп отады. Ага, үйрендигит, кайнен үлелиге, ол да болтын һим бир бу просто такаллары болоди. Әйленеттен. Отан әйленне жо үйренде. Ити дигенен удобный бабла киха. Ага. Алар анди аттан лорангын, эрде буланнаңын, көрөнгүн, канны чыгыла бен талагын, биремен бен талагын. Оны ол биреме аркылуу келген да ин разылыгын оңорон берер булак бит. Аны медосмотр барыанга де, эти права кенигер, эмнеме медосмотрга качыты ырары турору хүгү инден суракта келип битере дей. Эне хебил атты? Ал отомно би хокут не жооп, балыгалар бадар баһаралар була. Эй онно кытты гаскысы. Мистер Салзахтан не баһаралар. Сәп. Жаракын дүстәчилер, окудук бүгүн бияга кибибизде сотрудниктер келген олороллор, бүгүнгү бие турурар вопрос болар, жону тахы, оны таханан экзамен, оны темир көлөнү учокка туруру. Билин алок кылгыз токтобулга барабыт, бияка эриен келин, кепсетиге кыттыгын, оны ыйтылар гытын турурун ден ыңырабыт. Жергінді үстәйтшілер, әр қоғын түхімеғы істелуруғы тоғыды бүгін бігау студияға үз жылы министерістіпәуетін ГБВД техническай надзулын аделене тұн сударыстыны инспекторы Василев Георгий Дмитриевич. Үлдеттір, онна үз жылы министерістіпәуетін ГБВД техническай надзор регистрация, онны экзамен үлеттен Меш районны аделін начальнығын сол бияшыта Петр Александрович Трапезников. Жергінді доғаттар, әдейен кәлен, бастықы түлбендер алауыд. Алло, Стебет. Алло, здраво. Это у меня. А, мин, би вопрос такой. Да, говорит. Мин, а он толстый лах, зил масын лахпын. Учу, который раан чагар. Угу. Оно, кини, а он толстый лах, не мир, араматыгар, номер краска. Былыргылы, былыргылы. Угу. Билинге куду келиму ботак. Угу. Оно, гайга, ол краска бар бутын хин, учу, который бар бутын лады. А нук турбата. А ну она хоуру ушокотура надо же какие-то, ман хоуру олора душлаты, потом оно без проблем турора надо. Холора хабана тыр не мера барбо сильдигар, потом скатан кто-то не хорол номера. А со мной макрочень туга уже ходу ланка лайди, хоуру куте зиллер гинна краска. Да, да, гинна ходу ланка, потом ну будла она потом скага тухара были ким тохтите тохтора, тухара были аркетан. Пиптен тохтора надо же бешать тохту. Был рынки закон на рыбу, оно улана дополнительно маркировочен таблички на уроллар. Он то его была на ближайший бега, то кара Владивосток карабар. А он эти деньги дополнительная маркировка от рота до хана учок от уроут. Мантан бьет на направление лан, он на мостана и на эти ехать надо.
Ра, тонну, рахва, дергаваллары. По Дальнему Востоку только Владивосток каравар. Бенна кисел пулладь. Бехам аннаха или ярсох. Сэп. Если бить или пьяни лабудай? Алло, стевит? Андроба. Андроба. К вам матыки хиллер, если бить, да? Владимир Демидиев. Ага, Владимир. Стевит. Мен тоо вопрос так. Хиде хага светофордар тудулар, где на правый поворот тардах, стрелкалах. Оно, алло. Стевит, стевит. Ага. Правый поворот, стрелкалах. Он то был на правом, на правом, если на чугас, перекресток, сетфурга, стрел, который. У того, что чугар был ох, дополнительный направо. Ага. Он только чугар был ох, он то правый, чугас, сетфурга, рабар, дальний гавок. Им бит туран халлахану, спейдан, когда бы туран халлахану, майдана, штрафом была им бит янкадар. Кини, соответственно, и китюр трух так была. Дальний светофорга, он на бубе тренинге правой тюгер поворотка. И че хандык перекрестка? Дзержинского, строителей Федора Попова, Табарова. Это Богдана Чижика была. Федора Попова, Богдана Чижика, да. Ага, в основном эти перекрестки, он не все викорок как оставар, ну точно меня не дает. Это бир светофор, который он надо. А то, эти не было, когда холовар тугунан, ылылар да меня турор баттар, им бир эти не было на перекресток, тар быт были место концентрации ДТП, деннер, эмеваллар холовар Кальвица Джиджинского, были, кэтэн кэрэхэн был, үлэ таварар, хэ, битинне. Холор Эльбог ДТП бар хиддеригер, эти не те были ДТП на отчетар бхиттан, эти левый, правый поворот дополнительный берелдер, ханнар лам берелдер, эти не бартан хим бир статистика на уэретен кэрэн истэн бараннар биде тұрарылар. О, то тұрдур, он то правый тюсюр тау, левый тюсюр дальнейгі тау хуой. Онна бар болып тақыла, соответственно, регламент бхиддан. Оча биде штрафной тух камералар тенгелу лехтахтар. Дальней день... Если бить эти строительные? Со стороны портала всякое был правый, тут направо тур строительный, тут был чугас. Он тон, ортутугар, длительный полосага, основной светофорга, рах, светофорга, он на стрелка того, направо. Был строительный Джижинского, да? Перекресток. Да. Федора он... Попова то же самое. Федора Попова, Амир Джижинского. Богдана Чижика. Федора Попова, Богдана Чижика. Блядь, да. Со стороны крытого рынка Иган, был ближайший правый перекресток Катура, он там напротив был на рах через солнце на тюнях стрелка. Я был перекресток Трагурун, ну вот, Манат Устах, Бихеха, Дорнадор, подразделение Тагар, Беремит, Буба Пруху, Юрит Трехпит. Сэп, Джерем, я себе из Тюльпион Кирер. Алло, Стевит. Алло. Алло, Стевит. Да, Стевит, ага. Доброго. Да, и ты куда? Мен бидяга вопроса. Бо, Эрсунгортан мэйдетер ванна таас чоқтору тер, пунардак, масыналардак, нуслаха нору йоннақпыт. Тоғы бұманна технической гаины осмотр оңырбаттар гаилар. Коловратата, нюрба, Бокевей. Он на баре был, он был в Гедлсе, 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 в Хаява путях мне би буба прого министерство транспорта хачир, хеп, холобра бо республика бар улустарга, батча пунте госмотр бар болохтах, биги как контролирующий орган буманы биги пунте госмотр даректа улелехе битере, хеп, олихен бо таттага те нюрбага пунте госмотр хохтиене биге тустах тәрелтелерге олы бетереті министерство транспорта, правительствоға тие бұманды бұхиддерге пунте ғасмотыры хоқ, бұхиддерге ариеққан ада демет беге. Сұрық бәғдің ұппыт, үлі бәғдің ұппыт,
оны тенгенен холыбыры бу билин министерство транспорта передвижной пуннары ылы бопурохун көрө истеген жаллар. Сэп. Хэссэ. Не истебит? Алло. Өтө күннен. Алло, өтө күннен. Мен вопрогым маңдықты, экзамен тұғынының етарғыны. Праватым бұстар бұтты, запустим, хан қайда қығастығым ет ограничені бар, жоқ түйде қайда қығылай, запустим. Бір сұф раз просырайшы бүгін мұтты, бір сұф просырайшы бүгін мұтты болды. Жылар қығықтақ тұғық түйде. Бұл жатан баранда? Ааа. Та праваны бұстар бұтты сұрауғын аспытынген кәлін спокойны беха. Именно среда күнівер кәлін тұттарыр. Бастан тиен городской гаиттан направлениялар, или ханна быстар быселеттен район бұл районтан. Ол направлениялар тұппытынан районы көрді тиенсеп, беха да кәленсеп. Именно по среда. Маңна түгі асылу ап бұл айқылары, бей сылы сұрта масната ол дүйуд. Ана ол, оны көрілі бәт. Қаған бағара кәлен тұттарар. Сұруға асылы да кәлен беха тұттарар. Салғы деп еге істәшеде біт күтті қалылар. Әсіпеде ханата бұт түліпен әбеден 32-06-16, 32-11-06. Істебіт. Алло. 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 Мен вопрос тақпын, правабын олар ұппытым. Оны бары ұстағым 7-10-7 қылылақтын, оны бары категориялақпын, категориялақ әтім, оны 2 категория бұн сотан көбістелер. 2 ханы категория? Д-Е, онына Д-1-Е дені. Онтан Биргөлі лир таварыстары меген, менің бәр мен кәне өттен тұттар бұттар әркенлерге бара категория олар ағағас. Қайды қонды бөй. Отын ханыттар бүкіне, дүгін ханнал бүкіне? Мен маңна күнде құз қайттан қораттағын. Маңна тұттарын бұтын, онына білің олар тарғар қоққанларды? Аға, августқа олар бұтын. Отын, базыға олады қоқ бұла, тұттар бадан бұл де? Қайдақ базыға қоқ дейін. Саңа правалы ақпын. 7-17 сылтын стаж тақпын бары категориялы А, Б, С, Д, Е бары табарет. Первый класстағы сопарат бұд. Отын әрді оларда жыватан сұрағын ұратта аспыды да? Тоға, барыта сұрағын кәлі аулар әтті не әбін. Он сыла ағыры ғарын ұлы. Бітәккен қаған ұлар бүкіне? Бітәккен қаған ұлар бүкіне? 28 августа. Хо-хо, олын нені? Олын нені? Қасылдаққа? Он сыл нені тегір ұлар ұппытым. Екеті ғынша 10 сылға да? Екеті ғынша 9 сыллақ. 9 қолыр таған, онында категориям барыта бар әді? Барыта бар. Онтың білің кәлін 2 категориям тұқтың бұхар бұттар әді? Оны ол права берер ол тұқ дебіті. Тұқ курсы ағы қанады дебіті. Повышение. Оны менде қандық повышение тұқ курсы. Табарыстар бар, категориялар барыта ғылы бұта меха хабан көпістілі. Тоғыр интересен ба бұрысты. Кәлі? Меха кәлі дәрірі? Қанна? 203 кабинет управлені ғайы. 203. Сәп, жауына тұн әсі бейті өліпен? Халі өсті бейт? Маңды бұл бұрыс көтейтем. Нәрі? Икі түвінші сұлттан алдар аңылары, жауыр тұғын тоғыстары, икі түвінші алдары өтті тұқтаваттар және жүлерді туады. Өстірі қолқала алат болдылар дейін. Тоғынлық болды. Мастымалары де? Аға, онына, әке, бір үйті қол, в категория, онына В1 ден тоқ арастақтыр. Мен қолы бұра автомат, оны механика не тұттар бұты права бар, В ден сөйтерді. Дәрі? Отын, страховка кені тұн, 2009 уже бәлерттен кенеттен үйті қынады. Бей страховканың жарықтама пылақ бұтте. И страховканың кәлі қытына бейтіне учокқа тұрыр ұбыт, оны етіне уже дорогым общего полизоне допус берет. А так эти права бы, оны бы один ден, эти улхан туға қоқын, не? Кейін улхан толку дават қолуыра. Бы бар болар атуменен? Да, бар. Нехразы бы, оны бы один ден ұрием берелдер. Аха, қайта бар ағжалы. Сәп, салғы түліпендер, келелдер. Алло, істебет. Алло. Здравствуйте. Әте көне. Бе, маңның вопрос тақыз бе. Өз категориямыз аспыт тұл үшчірбе ғылаққа алтынны ұйығар бүтпіде. Сәп, оны болғананы оровны самоизоляция олар өткеміз болан бейге көддір бірақ бүт, аны ұлыс бүтігір білі метасмотр барық бүтін білі төбі туғын сүйегітті. Ол он тугай бүтін сатан сүпәк кәйде бұсы. Оны қайда қанар бүтігі бүтігі олар ұстыраптына бұтту, ұстыраптынлақ бұтту. А, оны ұстырап көрілі бәді. А так мен досмотр справканы декалда хетнан оравуд. Онтан аны ол қаяндағыны көбебізін түйіксін нады де. Ол тіде бапырос бейхе ота ғаде.
Эти жигинен буллана мен дүрбүнен алар эти хүдө албакт окуйдалар ди. Алар албак категориялах буллахана. Энэ хынын да доботчо болох медосмотрга барага. Онун эн осы же бу ханы категориян халыр хын баран медосмотрга болохана. Ол онун да медосмотрда бадыр охаралла бу. Да. Сеп эссе түлбүн кирер. Алло. Алло. Алло, истебит. Здравствуйте. Эте күнне. Дүкөчөгөрөлөк, оттоо 8-нче болсуллак, газел басынын чаханага иде жакап та билеги. Алло, истебит. Здравствуйте. Инде токтотуга болгонна. Эдени те, мен категориям бар буланы ыдамбы. Сеп. Жарым, билген беге кылгас токтолго барды күнү токтурса төлөпөнө бүтүн саната бу 22006 32 11 616 билген кылгас токтолго кандидаттан салгы истечилер бүтүн кете кепсет ягпейт бейни кете билге болун. Тетим чагар аркоон төмөгө исте олорогот билге отуртата бир истечилер янкелен ыйтыласпыда же. Ура, хорош категориялар бун турур батлар день. Ысына Д категория дейбит эле. Не, ты толку дан көрүп бүтөк багылах. Кине мед справка дегер келеттер бадак багылах. Ызды генин допуск. Олин скорее всего бытын халардыктар эле. Эне истелер блокуна мед справка анча дүк көрөр. Ага, ону багар бирас да допуск турур бадак болот эмес. Ону ме болон шеп ага. Ага. Себе я гостя чуть кетер. Алло. Алло, здравствуйте. Өтө күнүн. А мандык бу простахпын бу уазик бутун ха бен бидү лухта жамын сунтар лухта бутун уазиге онтон учокка тура хаддын онтон регистрация ки дахпына учокка бол прежний ки хидерет а ник ситуациялар баалар эти урукку токка ручканан хурьер эти битсеп урут компьютер болот а эки тенча 14 жылдах 14 жылдар дейт туга да ага. Улата ол биремеге билебит инспектор выгрузкатын сыйган орбутту или тоогара агрегатын сыйга курулган эти выгрузката бар бакка базага кирген килбекке хедер. Эмне улагана эти битехик ханна учокко турган бир шайсыгын бүдөнүн инспектордор биеха информацияны бартын тактана манды бийик корокко келерин беребит базага. Ачана ол сунтарга турбут болгону ол сунтарга ийлерге дейик тахминде. Билинен ханна баргыны? Билүүгө. Ата билүүгө, гайга тиян. Кендер билерлер. Кендер ол сунтарга хая дилер. Сунтарга талас дилер да? Ага. Хоох, билүүлөр оңок тактыр. Хорошо, спасибо. Сэв, да халгы ура небит? Алло, истебит? Алло? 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 Алло, дарабал. А, дарабал, дарабал. Мен буллагана... Вопрос-такпын эми. Сэп, ойет? Экстенчикке ұлағы уазик. Моторы бар бұл құлағына. Дөкіменге туамет ұлыр екере дұу тұрар дұшоққа атан оқ дұу. Қандың двигателі тұрар дұу дұй? Бәтін генін родной да? Родной, а. Дөкімені бар дұ? Ол двигател кені оқ бұ. Ота қанталан тұрар дұн? Атымасын аттан да? Атымасын, а. Олмасынын учокко турахдер болсу, учоттун луу болуктах. Би турорбут двигателгин номерден көрөмбүт розыгынан биребекелейбит, онда килдерен беребит ПТСК, токтотуга коконуна. Ото олмасына дүкүмөнө кок болгону? Ото дүкүмөнө кок була, атын кок була. Ти агрегатын көрөм барамыт килдерен беребит ПТСК. Главный ти УАЗик бәтин кенен болуктах. Мощная хэн хох, улари хох так. Улари бу пула уже документах двигатель болох так. Хорошо. Это касалта не было, да? Блин, двигатель хапчаску дуб дадя. Эти киты хинча уон из салта болт. Сэп, истечили бы кыты халар. Алло, стебит? Одро, одро. На ютю гуня? Дивиди лахпэн. Непай еще бая кир бубут. Ричи хуйта хобботным ряре. Машина будем бояться, он такой усиленный бампер да. Это он выбит, кумлема было. Когда нам ногу выиграли, я говорю, что тут был бампер, он там третий там он уже влез. Энергетика будет, сейчас берет это.
Ну, когда нам дали? Юбилейный вагостар. Эти, тюсюс, уонхюс, производствуют постановление на переоборудование демболар. Холлабар, бо завод там таксывают машинага уларты килдерэхэн. Оно улана испытательная лаборатория нынгэ заключение лаган. И китабына нынгэ бастыгын заключение. Тох уларты килдерэхэн барарган баратын. Онна сурыптаран бихэхэ бу вилюски тракка тоқсуса кошка акэдэн тұттырағыд. Оны көрэн истэн вэртэн бараннар уларытыгын килдерден эбэтэр откастылар. Олар уларытыгын килдер дедэхтэрнэн ол документын тупутнан ол испытательный лабораторияттан иккис протокол гуналыгын заявление декларации хомыгын машинаган осмотрга алыгын онна ол документын туттырган бир күнү хигер искетескен бир онтан мантай така родной кеден келехтак ондан я уларда булха уларыттырыктак о хоннук болбатак он тугата хо административный регламентга басты китап осмотр хогагар ол эбедер кумаханнан көрөлдөр истелдер онтон иккис этапка ол келергер машинаган онно осмотр дуллар онно көрөлдөр уже уларен келеген болот он ол уларен эппетти духохтон көрөлдөр эти этап төр болори басты китабын ухабыта үз хонук иккис этабын бир хонук ол эбедер төрт күн хигер холо бура понедельникка агылыгын четвергке бетер якын сеп. Жалла бутес бар. Бу аннык токтак ден эмен берилер. А биде хегер СКТС берилер. Ол СКТСкин тубутнан регистрационный действие орган. Холо бур бу машина бар. Аманнык бампер турда, аманнык багажник так, лестницалах, газовой оборудование. Ол Жокускайга он нам на республика вот тоз улуху гарон халдар. Татулу вадында. Татулу хоқчурапчы тампа бар. Эй, еле. Икер, Дэвид. Мэра. Сэр. Жаратын хинчугас. Тататын чорчы, жаратын хүйден кирер болла. Сэр, жара халғы. Алло. Алло, Стэвид. Алло. Ага, арасан қалбыты. Телепенер бидан ханата бұд 32-06-16, 32-11-06-16. Әсет өгіл. Алло. Алло, дұра болырын. Алло, дұра ба. Мен бұл вопрос бір әрімінші. Уазик туына. Деп. Алло. А, істебет. Үйтігін бер. Екі түгін чахыллақ бұханқы бар, уазик. Бұл бұппыт. Оны ол бұл араматығыр білі крашқандан хұрыллағы жерде нөмері. Ол баран қалбыт. Ате маған. А маған бәр ұпты зиллах керек еді бұл тер. Оны дополнительный маркировка келерін бере ханада. Жоғасты бер. Ол бі. Бәбіт хуй бақыт тонда. Е, ох, бақыт бәрін хуй жоқ. Ене уполномоченный телетелер барлар специальный. Именно по ГОСТу келерін берелдер маркировочный. Вот он трафаретный ламбыт бәбіт көңілләмәт та. Е, ох, оны көңілләмәк бұл. Сэф, жарэ, алғы. Истебет? Алло, дыра боларым. А, дыра ба. Бумандың бопрос бар. Бұ, праватын бастырбык кейе, машинаннан сылген. Бастырбык кейе, ол сұруға уже аспыт, ол гынаман бірен, пока праватын тұттырбаққа жараттон. Буран праваты туғынан болла, де. Ол бураның, ол праватынан сүрден сөк бұраттапта. Жере. А те буран гене ула гостехнадзор гене. Вот. А так туга буранан буранын гене быстар бытта или массадын гене быстар бытта. О, машина кенен. Он то уже аспыта, ол просто туттар бакка сылдыр. Холоры биде төвестер аны тоқ бар туга барата кенене быгыллар. Кыын хыдыр кыга хок. Сабача трактор правата ме быгыллар. Да, да. Отын тракторна хыдын төвестер аны массадын гене ме. Сэп, очуна трактор, оны масына правады тустуынанлар, хорок, истячилегі барын бере қайын, оны квадроцикл ең кирер, ол трактор кенеге буран кирер. Барта, то кене уже тоқ болыр, туынан да енді оқтақ болады, арге емін хэджіп болады. Қандықта темир көлі олыр болды. Да, олыр оқтаға. Сэп, истячивит, күтті хар? Алло, истебет. Мен бап бұрғам туақ білі, масинуаты лавдың атты.
его бимолана кихим учетта тахарли вот он учетта тахарких тахун гайеварам да гайега да калиханса гайега да калиханса паспорт гнидже эвитар было через портал гослуг кайен кальба пулахан электронных дыханса купли-продажи хохпулана электронный кайен и пакын он на договор гун гоху надо обязательно договором хохпулана гайега калиан канна барганын любой регистрационный подразделение паспорт гнидже гайет линия паспорт да гала тюлибрен хох Себето не е би идеев. Лорум е мастано атлам би хем барам мен атлас пук ки хем учоко туро. Батак мен договорбун сијорен кавис пипин ми е хастрафтар кел биттер хастаган мунјулла мунјулланди. А нараки хастрафтар болар боллади. Ано ми кадтак келем мен договорум бар болла биттер кен да кастер кхтахан. Договорум бар болла ана заилени хури тахана атлас пук ки е хаке хастравун. Ага. Отон договорум хе тарип була хана кайдак хох була. Келем просто учотон була хана на хастрафкин бентолу. Ага. Сейчас как скун было мы атламором мы учетун уступун. Он кенне. Оно мин хотя бербекали кон себе девятьон лоранер бербекали винда был. Да. Сайт бар специальный бенети. Сайт gbd.ru. Оно киренин караон. Масна он атлатым. Он кунинен кирен мин сайка кирен гордым. Да. Мин апарсал дер боллагана мин устар брахтах бун. Да. Сэр. Салгы. Алло, ставит. Алло, здравствуйте. Где гуня? Ага, тугу уйдары бұны де. Колора центральный улсаларға двойной сплошной разметката көстебетті. Оны кәстеқпіне қарынан мұғынан бір үлі әтір. Оны кәстеқпіне ұстыраптырамын де. Ол қардақ мұштағы тұр. Тугу оқ бұл информация жоқ. Аты дегенін солғы төт баласа бар болағаны әнке еқті ақын. Төт баласа болағаны. Ол двойной сплошной бары оғыр әдем бұтақ. По ГОСТу он бар. Төт полосалах. Төт полосалах олады уже двойной сплошной болықта. Белдер болады. Да. Оны ғулысалар төт балаға бар. Олады орты отығар, қаянданы двойной сплошной бұтар. Кәй оқта. Сәп, әсі төліпен керер. Алло, істебет. Алло. Бұра олар он? Өте көне. Мен е категория өремедім. Еккеден себе ғылаққа. Ол тоқпын свидетельствам бар. Права ұнттар бақады. Ол свидетельствамынан Туттар яқын әпті? Туттаран. Оны сұрауға оқ, қаған бар келек қаншып? Қаған бар келек бұнда, әт. Әте, үйірімет түгін үйтті әші өйтті. Қолы бұры, осқолаға ән үйірінен баранлар, үйтелісті олан баранлар. Масына, ұлбаққа әдді-әдді маң ұнтын таққа ғыл болан баранлар, парауға ән туттар бұды олаттар балылар. Негінан, әте, қанды сөппет, қан бағыры кәлін экзамен тұтыры қайып. Дәрі бейік, күлгіз тоқтауылға барды өт, бейінгіті бейге болуын, ден онтан жағылғы түріпенінен кәпсәрі еқпейді. Әрқоғын түймеғі істі көрі олар оғуд, жәрі күндісті әшілер, бүгін бейге студия ұтығыр ГИБД сотрудниктарға жатылар, түліпенінерінен ғытылар алабыд, әсебеді ғанатабыд түліпенінер бітнемендерін 32-00-616-32-11-616 түміктүр түймеғі құтыя келді бет, түліпенінер керелдер. Алло, істі бет? Алло. Алло, дұрауларым. Оғым, үкі түйінші өнетті ғаллаққа Владивостокқа өремінде документы барта бар. Сатан туттарын батаға білген жүкізгі қолары үлелі. Права туттарарғар тұқынаданы, ұру тұйыта әдзі бұтын бәйбіт запросың ұрау тебіттіреті, ол әппеті кәлбетаға тұқтен запроғы, оны түхірі ғламыннағы. Таблиым бұлағына Владивостокқа өремінді сидейсті өтінады, аб обучені. Оны бейттен кілін қағынттан бартын туттарар. Бастан теоретін тұрар, онтын уже площадкаға, қораққа барар. Тоқтағына запросы енді ғоңыр баққұт тоқтағына. Тоқта запросы енді ғоңыр баққұт. Надо тұғы. Хорошо. Сейдер істуеті. Оны та экзаменационный лист ақылы бұқылады, де? Экзаменационный лист маңды бәйбітті тағарам бері өтбей. Сәп. Әсі, түрбен кейлер? Алло, өтегіннен. Өтегіннен. Мәнік вопрос тақпын, әке мәрі нәтен ғарбыттыр әде, қолауыр бейімі сынабыт тоғығын ағыз сұлдақ, оны бұлғана страховкаға, қанына да страховкала алаттырсап, оны өте ғайы тоқпытыр түгенігер, бейі тоқ дейбдей. Страховкалы үліктір дейіне? О, страховкала алаттыр. Барадығар айып ұппыт, қанына да олық страховка ұрпақ бұт деділер. Отын страховкада уже штраф болыр бұл. Отыны тоқ дейбдей бейі де қолы бұр.
Атану страховкалар билелер була. Киндер таң орбаттыры. Эми биртен мока стадага бит ебетте. Булгы ретромасталар им баллар де голоур олохта 6 тонус 7 тонус. Хылларда масланы техосмотр ген ас футболлагана атан техосмотр трубу планы страховка дигенен страховкалык так булады. Атати страховой компаниялар биле белерин токтору дек кабы. Политикалар. Белерин политикалар бул эрге масынын турур бапыт хаяп бапыт дигенен. Бу масына техосмотр аспыт бу эпитир бу дороги общего пользования ген эп так буланы. Ди страховой дер белерин политикалар. Идёгене. Ага, мен гитарана бар. Мхм. Билги я кадра гота я тыйрулар сол камера то. Короче, ол токтогалах болон тыйрулары. Сеп жере. Антон бастадан туран жон сол иса халыр түбеспетин. Жон сурма сулланматын. Ген Хайсханнан бу госавтоинспекция үлелер, бу сол бұғылана соқ болуын, сол бұғылана ағаятын ген Хайсқа үлел әмет бу камералары, бу именно место концентрации ДТП бу Голга бу участокка бачча бұғылан бол бұта, отчекеге чей біте, отчекеге сорума солламыты дентен бұрыта анализтан туран көрен істен ити бұрыта Коротихе дикаду, коротихе камера, ол бу камералар бут, тан жон эчийтин өлүтүн коротихегер лаппат жаттылар. Аны бу билинги кеминен бу республика бут арас тахмына холларга ол курдук федеральный холларга передвижной камералары туруру бапруга күчкө барар. Тан бир опсай туга жон солди сахалар түбөспөдүн. Сорма солламатын ден. Аны худжан жугускага берадектен не айтты туга? Элба камера турбута, осынан уколгары бол бакка элба хыргенни камера турора надалах тей ханыгун, то тургенутон. Жугускага корок худжа элба кей холорор. Арас. Атын республика бут кей бер кейне болды. Аны темир көлі хылты хылай элба не хэбрин түхэлба темир көлі вары. Где-то... Хақа хэрэн дюр. 300 тыгынча. 300 Ол бұрытын тұны, кәлерім бұрырым бұрытын. Оны ұлты ғылай әлбәне әрі болуды. Бұл камера оны хүлбет өтчасылы дейді бұлла. Қасып перекөсті қайық екі инспектордыр тұрыр бақын. Оны камерын кімей туы ден көрбәп. Бұрытын ұстырабын үйтен еп. Оны нәр ұрқу кәмекітті әтіңден көрілдір. Ұрқ болады, темір көлі, бір ағайға біда болу. Беске аны әссі ағайға біда болу. Неген ота төхінен әлбақ кейі. Пұңғырын олар орданы, қаяны нек контрол бар болуқтақ дегені бұд. Әсі бір, түрпен кейде? Алло. Алло, істебет. Мен бапылыс берер кедім, дыра боларын. Дыра ба. Бейі бапылыс маңыз чен, 2012 ғылаққа машина бұтын. Короче, біз документы парадали, онтыға бұты утилизациялар кедім. Бейі ату налога келе тұры. Атын, білін тоқты документы соқты. Билеген тоқтар документ мусок ол тугада ок. Короче, налоговый тен келе тура. Масына хайына паспортдах пияха келен нада. Кандыга дискә? Вилюйский тракт. Ике корака бар гытта. Ага. Вилюйский тракт 3 километр. Дом 1. Ата тоқтар документ ок масына. Паспорт гын главный инде келен. Спасибо. База көрөнгөт. Улар була катты. Эсе төлөпөн кирер. Алло, Стевит. Алло, дарова. Үтегіннен? Үтегін жалты ғылақ Ниваны, Алжамыт Ниваны атыға сұппыт. Оған екі ғылаққа үтеттан ғылды ғыт. Аны қайда ғыл жоқы тұрғыл ғыты? Тол документ әл бүкіті? Договор көпі продажа. Аны түгітін жәк әлі ғыл жоқы тұрғыра. Масына атын тұн технический справны айды? Оны оңыстан барамытты. Оңыстан банк әлі қытын ады. Хорош. Оны бір вопрос. Үтегін
Атон бүгін ұланды. Атон автоматом ұм бар болып дебіттірді. Атон мен справкар ұлады оқығаме. Мен справкар ұм категориядың келдеттірді қына келерім береді. Хорошо, спасибо. Сәп, я ұм категориядың че мапет болар. Скутер, мопед, он такой бы категория варболлеры, мета справка болнера, права варки для трембере концеп. Себ, есть тебя чего кутер? Алло, есть тебе? Алло, здорово. А, здорово. Во, хоитан, хобадом, бахасе, есть тебе чего кутер? Только, мин бо, бакалан сратом, бутем, только, коротко, я же мани, уллана. Кхнете онлади, но онлади тохте. Кстати, мы ранее тохи делали сначала, когда батле просто всех смог, что я не прав, им болало. Как это так может быть? Они же доказать, по-моему, должны. Карта сказали, бета дин, да? Карта сказали, ок, видели сначала, это ок, года ок, он просто тупо я должен верить им глазам почему-то. Все. Бахался как тенези, то не. Или видел сейчас, я не купил сейчас ду, или вохту. Это ведь было вон он, где хасед это, а мин борка кусумрама он там не сидел. Он вон он, вох, хаус хранил маснодера говорит так же, вох там мне чок тут виден дули левет, то просто потому что он просто очень бросал машину сын. Он вон он проехал этот как его светофор, да, ну вон на зеленый свет, вроде бы как бы, ну, с моих слов. А они говорят, что я проехал на этот, как его, на запрещающий свет сигнала, сигнал светофора. Это любой штраф, вот он, Хеблеспе Пулахана, на имя начальника заявления Гурьян, он рассматривает дедлер, он на хазбиде патрульном основе регистратор турар, он в регистратор тохтават, в лилерин тухары, он ехал на кадырюх тренчеп. На месте сразу каем кадр беттер, и ты запись та натурар. Он тон уле сутка джухустой пиринген бидделан кадрёх кашеп. И то он еще начальник ол тохы тааны бидда распоряжение бидданы. Он еще бир бандык момент. Бли доктен, доктен тире, бли майшок тире, клюхали лэвэд, определенное время работает тире. Он уже лэмбит тире, он тире, он тире, он тире, он тире. Это не обязательно постоянно включенный. Масыны экертер или с кем-то не починился, он экертер габидер холбахтахтар, по идее. Или харанга костюва плахтарна. Келем масна сол ортур тохта тохтарна енка дрэллен. Сэп, иди тебе тебе хла. Сэп, если бир тюлепион кирер. Алло, с тебе. Алло. Ага. Мин тохтем вопрос хотит димбу. Алло. С тебе. Ойт. Ойт ты для бато. Ага, ойт, ойт. Алло. Ага. А, мен тоқ тем илен. Илдер. Илдер да? Илдер. А, бу машина бу хага жол не, хап кара машина. Оны же учокку турарбын кыян кыян килдер кирер кыяга ба машинам колобора суулум куа. Мен кайтак кымек бун дези. А, манна тугунан хатускасы херам бара мен учокку турапын хатта. Ох, он нукта был ловат. Масынан обязательно бехал ланка дырюху надо. Бейманна фотофиксация умрут. Агрегатор гын тохым бартын сверкалы бут коровит. Ону мехиле ага бутым, утыяга холо бура. Эти хан нуктыяга, отын аттыгар бар. Улус кейнигер. Улус кейнигер. Бүлюге, отын на гаегет ехан тұрурам очока. Отак туынан тұпын да. Хомойоғы хен қартысканнан хатан кылыват. Кылыват. Эбихайд масынаны осмотрға қалықынады, ғайыға. Сәп. Жәргінді доғаттар, әсі бейтір пөйіне олабыд. Алло, істәбет. Алло. Мен бапырығым. Жәрі, итігін бер. Істәбеттер де. Істәбет, істәбет, бар бұд, барғын. Мен бапырығым туақ. Мен сарқоу сүйлестуан. Бо алуниго битер, они мен бо алуниго че космосом брамун сидим, страховкам на тордохуне кенди хайда бола бли. А то страховкан бипит чиглататан хангарды ханга кит бит хоконнан те космотургун ахаган бол.
Улат это бисылга сурхов калан, он гылыгар каленген техосмотр. Техосмотр, ага. Боларын күрдік болады. Боларын күрдік, ага. Но тоқтану улар ей хоқ, оларын біле. Пун техосмотр даргары ирдебеллях. Сәп, жәрәпті бейт түрпенлері, онна ғылан түмікті әтебет көнді доғаттар. Сәрі білген түмікті ұлбылдың терде қайын бүйінгі берекенін. Құдық өттін амдамтын ұлар тұралар сақағырғар олық берекке тұлынан. Бізге темір көлелі қопардар бұтығар, оны тағына төпеш қоттарға бәйбет бағақына бұтын. Сол бұра болатын тұтығын, солға сәріқтақ бол. Тұн ұрақ баратшыларға тұн Чулан тетебит, бу федеральный олар бытыр, айында нехармасыналары келен кеннелергер тюхулереме бар сол, олеген сол бұрабалатын кехемен, туманға оргойдық айындан келен барын, онна, тын сол бұрабалатын тұтығын чекен дұрауай болынды. Сәр жары күнде доғаттар, манан әр қоғын түхімеқ, өлеті түмік түркі, қоту, көне қолу, бағарауыт, әтенге болуын, анығызға көрсе қадері.